hadak mass joining a-meeting dolo, laso ajodet pensi hadak Seng Ronghang pu ahem humriam lo, hadak inut amuso Miloris Ronghangpi alangliphan hadak amatsi appointment letter nangchi-en noi, Karbi language a-appointment letter nangchi-en noi pu alangli puthot damthulo, alangliphan nangpidunlo pulo. Lasi nangpidunlo pulo, non abangke temporary ma, mate ahok permanent aphan tong alangphan kipi ma, labangso aputhak sitame ako Facebook along abangke temporary pusi social media along ako paklang ponthu, laso aputhak nangli kopilo pudunji? To kardom, lake Karbi Anglong arat aphan klardak pen pachinidetsi me. Karbi Anglong arat along penang an atok ano non laso ka Team Karbi Anglong atum dam pen aning keparong dam puke neli thekdunlonglo, aning parong nak pu angdeng song muna. Lasi Karbi okor la Miloris aphan chot pu abang kalilo, Karbi Anglong arat aphan, East West Karbi Anglong aphansi aning parong nak, pangnek ke pangnek nak, aning keparong ong ke kepachiru pacharbak setset, kehang pasarleng setset anta dolo. Ladak pen neli pudai pu abangke konatlo, neli kali le damji nanglo. Kedamtang aningkan Tuliram Ronghang PGR VGR alongle tharle nangji pu ke si itum arengso damdak pen do-an sangkur a-Karbi atum party alam chipupe, dhorom alam chipupe, khei, Karbi akhei isivet do nangji pu pensi Langkung Habe Auditorium Hall along political party leader do-an, social organization leader do-an, kethe kere atum do-an pen chingvaisi je PGR, VGR alongle ketharlepo pu Karbi Anglong arat do-an aphan, East West Karbi Anglong arat aphansi chongthuidet pen aning ke arong pachiru set, pacharbak set set pen hang ko-an ne hang ke pataram set pen tame Tuliram Ronghang pini arni halan ta papleng pedet lo. Karbi Anglong arat aphan aning arong amekri kepabu hudak lo kecheng. Ladak pen ke ilitum chinidun nangpo Tuliram Ronghang pachi, Tuliram Ronghang kepachorai arni puta. Lasi hokpondet laso arni ke. Lasi non ta alam abang ke lalo. Social organization along, social media along paklang e lake. Alang mepik lo, damsi hadak. Alangli high school kethan hala ke helper si keklemdun pulo. Setame haladak alangli first and foremost ningje cheng nangji abang la kali la. Hadak master si damde pinsi laphan ke assistant ini lapu ke pathan si 3000 apoisa si pilok pulo. Ante alangli pu nangji abang ke ladak master kevangve chiklo jon ko-an lo, ningkan ko-an lo. Nangphan nangpathan aret lo, setame ladak ahokpet amaster abang chiklo jon ko-an lo, ningkan ko-an lo duty nangchiklemkle. Hala abang si arju nanglang Tuliram Ronghang ke. Lasi haladak answer abang nangchipi pole, je ningkan 3 lo class vangve, ba chiklo jon 4 jon 5 lo class vangve, ba vangvepin pu setame hadak answer doji ke. Setame haladak kethan abang parok pinak ne pine lo pot tahai po. Arju hai mate Karbi Anglong si. Alang arju nangji la. Ladak nang master si alar si kethandun, 3000 nangpi pulo. Ante laso master kevangve ni ko-an lo. Vangver ma vangverve. Kethan mesen ma meme. Lasi first arju nang la. Setame laso aphi si to nang ladak kethandun ke ante kosonsi nangphan ne tangka maha nangpilo. Na tangka maha ke mate nangpiver ma nangpiverve. Alangli arju pame pensi laso oso aphan. Jongsi aning aklong pen alangli kerapji aning hang pote la Karbi language teacher chot abang ke alangli kopi pusi permanent aphan alangli appointment pi-un-edetlo. Non abang ke la kechak kang epajumi sok kali pen ke, non abang ke aning eparong ta pangnek hoi pu system si non klemrong. Inghon jite inghon pame noi oso oso aphan. Je full appointment pide khangjang noi mate. Permanent appointment pide khangjang noi Karbi teacher. Karbi language teacher ke. Setame non abang ke temporary. Lasi lahai ke je neke Karbi Anglong ASEM kemepik, khei aphan chinghonpik, keduk kesung aphan rappik pu social media chatai along kechepaklang pu aphan nangvet lake. Neli rodun kangtung te dak abangke. Rodun kangtung, ahok, haladak si permanent aphan pidetlo, permanent post aphan si create pidetlo, alangphan pidetlo pute la abangke cho. Non abangke hala social media along theklonglo abangke. Temporary appointment pute pichong la. Temporary pute penap ta avedetpo, penapdik ta avedetpo lake. Lasi ladak abangke kerodun nangji mata akam ave. Lapen ke ne sorsar nore nangji pu kali. Sitame ahok alam an abangke ningjedun nangji. Laso apotsi neli APHLC atum pen party hoi pen kening choningri nangji lalo, alangliphan PG pute permanent post pute na Karbi language teacher anvet ke. Athema third grade, fourth grade asakuri ke council pen kipi ajakong do. Netum laso ajakong ke ha Dispur pachirui rilang pusi alanglitum ta keningjelo ke ante. Ante pini ke lake Karbi language teacher la. Ante pipo alanglitum permanent post, permanent aphan alangli appointment pithekthe lo. Lasi kipiji pute permanent aphan pidet si akemeji pusi neli ahin pen choningri dunlo. Kardom.